Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beureutoh yo na. Alah. Nahmaduka ya man awdahta lanal subulal hidayah, wa adh'aita an basairina ghisyawatal ghiwayah, wa nusalli wa nusallim man arsaltahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallah biiznihi wa sirajan munira. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul Aliyul Azim. Dari lubuk hati yang paling dalam, mari senantiasa geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah di bak malam yang berbahagia raya nyoe ka neubri kesempatan, kesehatan, sehingga geutanyoe ka lheueh talaksanakan beberapa kewajiban dan sunnah Rasul. Semoga peue nyang geutanyoe lakukan beuneubri kebahagiaan, kebaikan, dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam mari senantiasa geutanyoe alamatkan kepada sidroe pemuda yang bertitel Habibullah, yang berakhlak akhlakul karimah, pemuda padang pasir, penghuni padang sahara, suami tercinta dari Khadijah, buah hati belahan jantung seorang ibu yang bernama Aminah. Tiada lain, tiada bukan selain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh teladan yang sempurna dan idola bagi geutanyoe bansigom dunia. Salawat dan salam kepada al sahabat droeneuh nyan yang seiring bahu seayun langkah demi mempertegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dua kalimah yang ringan geutanyoe ucapkan, namun berat akan maknanya. Sampai-sampai Rasulullah neupeugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa orang yang membaca la ilaha illallah pada akhir hayatnya, meuteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, jaminan daripada Rasulullah bulat tamong dalam syurga. Si pendosakah dia, si maksiatkah dia? Sebagian mufassir menjelaskan, tanpa hisab, meunyoe meuteumeung kheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Maka geutanyoe bèk pri-pri saban sari sama-sama Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Taala dan selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar kalimah nyan neubi saboh keutetapan dan istiqamah sehingga tateumeung kheun la ilaha illallah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan, yang terutama kepada para alim ulama, para syuhada nyang ka awai dilée neupeulikot dunia. "Laula kanal ulama'u lakanan nasu kal bahaim." Seungkiranya hana ulama dalam saboh gampông, dalam saboh daerah, saboh keumukiman, bak teumpat geutanyoe hana teungku dan hana ulama, lakanan nasu kal bahaim. Sunggoh geutanyoe nyoe lagée binatang, teuh hana teungku dalam gampông, hana ulama dalam daerah, nyan geupeugah tanyoe lagée binatang. Watée tapeunyum-peunyum, watée tacét-cét, biet nyoe meunan. Dum na teungku ureuëng lagée maoh, peue lom hana teungku, blah deh nyan lagée burông dum. Nyoe bukon. Neuteuôt nyoe hana neuteuôt kan, teungak-ngak lôn inoe. Iran mangat neuduek inan khém-khém. Nyoe bukon lagée burông ureuëng meuteumé hana teungku dalam gampông. Nyoe bukon mi. Nyoe, hai dum na teungku lam gampông, gohlom teupet mata jubok gura-gura ka ureuëng. Peue lom hana teungku? Beukai lé. Takzim wal ikraman ulôn tuan kepada pimpinan dayah, pimpinan balai, kepada teungku khatib, kepada abi, abah, walid, walidi, abati, ayah, gurée-gurée geutanyoe bersama, nyang ka lheueh geutanom rasa keagamaan dalam jiwa-jiwa geutanyoe, sehingga geutanyoe taturi Allah, taturi Rasulullah, bahkan taturi dua ureuëng syik nyang seusunggohnya, sehingga hana teujeuet lawan mak, hana teujeuet lawan ayah, sehingga tapeugah haba deungon tutur bahasa nyang leumah leumbut gara-gara gurée geutanyoe nyang ka lheueh geupeurunoe geutanyoe. Masya Allah. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda beserta anggotanya. Teulikot nibak nyan kepada ketua panitia beserta jajarannya. Penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, Bapak Geuchik, Imum Syik, aparatur gampông nyang ka neumeususah payah, neumeuruôh reuah droe-droe mandum nyoe, baik masyarakat nyang agam maupun nyang inong, leubeh-leubeh lom ketua panitia mungkin dalam hitungan 2-3 hari teuwai nyan. Pat tacok teuratak, pat tapeuduek, pat toh cocok, kiban tahias dan sebagainya. Mungkin susah payah droeneuh nyan akan neubalah lé Allah Taala singoh. Watée droeneuh menjelang sakratul maut, di saat droeneuh woe bak Allah, neutamong dalam alam barzakh, bahkan singoh di yaumil mahsyar. Maka bék henti-henti, bék leulah-leulah tatkala droe-droeneuh nyoe neupeubuet beberapa kebaikan, walau hana ibi meunalah lé manusia. Artinya, hana ibi péng leubeh. Artinya, hana disanjung dan hana dipuji. Neuiem droeneuh bahwa Allah hana teungeut, bahwa Allah Taala nyoe hana buta. Peue mantong nyang ka neubicarakan nyang gét, peue mantong nyang ka neuteumike, peue mantong nyang ka neususah payah sakét badan-badan neuh, nyan mandum-mandum ka lheueh neucatat oleh dua droe malaikat. Soe dua droe malaikat? Yaitu Raqib dan Atid. Kon Raqib Atid, tapi Raqib dan Atid. Neupeugah lé Allah Taala, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun." Dua droe malaikat nyan seulalu neutuléh neuawasi peue mantong nyang geutanyoe peulaku, hari demi hari nyang droen lewati, baik ucapan maupun perbuatan, nyan seulalu neutuléh. Teuingat keu ayat surat Kahf ayat 18 nyan gli teuma. Cukup yo tabu. Bak tapike lé geutanyoe, tasoh gob, tapoh gob, tatimbak gob, tatak gob. tasipak dan sebagainya, nyan sagai dosa dan salah. Tapi lisan geutanyoe nyoe jeuet keu binasa gob, jeuet keu malée gob, neutuléh oleh malaikat. Geutanyoe bak tanggai, meuseu uroe nyoe tanggai 16, bena salah. Bak tanggai 16 buleuen 9 pernah talakukan geutanyoe susah payah beuteugaknya Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talanjutkan lom deungon dakwah. Susah nyang geutuléh. Ladôm na model meunoe. Alah bah binan keudeh. Gobnyan ketua, awaknyan anggota, itu nyang kon pembantu mantong. Sehingga brée preue. Enteuk watée lheueh dakwah na pengumuman-pengumuman kepada masyarakat gampông Teupin Raya bèk lé tawoe-woe, tapeusaneut nyoe lom. Na burông, na hantu dalam ramé-ramé geutanyoe, peue kheun, "Awak binan keudeh, peue ramé meudan bubu-bubu bidan." Sidroe teuk ikheun meunan hana peue na awaknyan, sehingga hana jadeh peulih halaman masjid. Hana jadeh lheueh peue nyang mungken talheueh. Na lam até geutanyoe, bah beunan, bah binan, bah beucra. Keunan ladôm ureuëng na sentimen pribadi geupeulok keunan bak-bak dakwah na model meunan. Tapi ingatlah bahwa Al-Quran berbicara, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun." Deungon ucapan droeneuh geutuléh nyan. Jeuet keu kanjai gob, jeuet keu rugoe gob, jeuet keu hék gob, jeuet keu malée gob, nyan geutuléh. Teungku, lé geutuléh hana geuba man. Ka meunan tanyoe peureulée. Nyan jawaban na dalam Al-Quran surat Bani Israil, "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih." Setiap manusia teungoh uroe akhirat, nyan peue mantong nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan dari balek teuh, hana sie roh masa ubeuet, peue nyang tapeubuet nyan hana geutuléh, hana sie ureuëng teungeut, hana sie ureuëng pungo, hana sie ureuëng tuwoe dan sebagainya. Tetapi begitu balek, nyan ubena mandum geutuléh. Tanyoe yai inong lawan lakoe, geutanyoe lakoe zalim istri. Geutanyoe nyoe aneuk miet nyang mantong status, nyang mantong cut-cut, talawan ureuëng syiek mandum geutuléh. Apakah talawan deungon perbuatan atau deungon ucapan nyang neutuléh, maka hati-hati geutanyoe. Watée tuléh nyang sapat singoh ban tubai, éh noe, hai tubai, éh noe. Ho geuba teuma geulat bak takue, "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih." Watée geulat bak takue, peue watée geulat taba-ba, taba-ba sagai meunoe, seukeudar ba geulat, lheueh geulat ka geutajak-jak kon. Allah Taala neupeugah, "Hai, nyan nyang ka lheueh meulat bak takue putra nyang ka lheueh takeureujakan masa lam donya, seumayang han, puasa tan, beuet pih hana, mulod-mulod pih hana tapeugét, ipeugét lé gob dakwah pih hana tatem deungoe, adak pih tajak, tajak siat nyang beudôh dakwah." Nyan sibaca, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yaum." Hai manusia, sibaca. Ban tabaca tanyoe kan, tahajud seulama 14 thon. Alhamdulillah, geuteurimong tahajud lôn, ya Allah. Ban tabaca seudeukah deungon ikhlas 18 thon. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Seumbah sujud lôn 20 thon, 30 thon, alhamdulillah. Sukses mendidik anak istri dan sebagainya, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi giliran geutanyoe, óh watée tabaca ata nyang salah-salah, masa lam donya han sempat taedit, han sempat tataubat, artinya hana pernah menyesal melulu-melulu dengan salah dan maksiat. Kabeh tu, kabeh tu mak meutuah, kabeh dayah meutuah, abang adik. Kabeh tu watée nyan ban tabaca. Tanyoe nyang muda-muda, maén chip thon 2020 sampai 2022, alét nèk ban tabaca. Sambung lom dari 2022 Desember sampai 2024 Agustus, maén slot meningkat, hana lé maén chip, tapi maén slot. Nyan chip ngon slot nan teupeue, peue binatang nan teupeue. Nyan binatang nyan kan sampai-sampai hana breueh lampang, han ék bloe pampers, hana lé thu-thu keu aneuk miet. Han keu gara-gara burông nyan, ban nan teupeu putra chik, putra silot. Kon silop, selot. Kira silop tu. Awai jameun dilée nan jih chip beuet skater, ya kheun-kheun sabe sibok pendakwah-pendakwah. Bèk main chip, susah neurugoe nu. Sampai cerai ngon peurumoh na habéh pai. Pajan cerita nyan, 2018, 2019. Jinoe 2020, tahun 2022 sampai 2024, hana peugah lé kamoe pendakwah masalah chip skater nyan. Peue chip? Kana nan laén judi nyang cukup mengerikan, nyang keujeuet bajée-bajée geutang na hana ngon geubloe lé. Peue sabab? Slot. Nyoe na dua ga minggu nyang ka lalu ngon lôn nyang hana peureulée lôn tuan sebutkan nan dan gampông. Cukup jiôh, ipe bak lôn nyoe. Hai, neubantu lôn tuan. Putra lôn bantu. Lôn tanyong, kon nyoe beulông peugah haba cit bèk ngon HP. Kon neuseubut judul mantong, lôn nyoe sibok bacut lôn peugah. Keupeue lôn peugah meunan nyak siap-siap jawaban. Kon keu meunan lôn, nyoe beulông meurumpok peureulée that. Hana trép keumudian, hi ka trok. Lôn beu raut wajah lagée maob, lagée burông, meunyoe beureukan berseri-seri. Tapi jinoe ban lôn kalon, pakon purana ka taduek lé. Ban duek teuk, hai, neubantu lôn saja. Lôn peugah bantu bu, sementara gobnyan adalah seorang PNS. Tanyoe pendakwah. Neubantu that meugarat that. Dalam jangka dua uroe nyoe hana péng dua, nyoe hana péng 10 juta dalam jangka dua uroe, ka malée lôn ngon peurumoh. Ka malée lôn ngon mak tuan, ngon ayah tuan dan sebagainya. Pakon? Utang ilôn ka bertubi-tubi. Utang mai droeneuh, droeneuh seorang PNS, na keureuja sampingan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh beuh, lôn peugah. Adak pih malée sering lôn curhat nyoe tanyoe memang aib. Malée lôn, tapi ka lôn peunyum-peunyum ngon droeneuh, han malée lôn. Sabab na nyang model ureuëng watée tacurhat, lagée taikat keureutah bak iku asée. Na nyang model ureuëng watée tacurhat leubeh, walaupun han jeuet ibantu deungon péng, deungon dana, tapi na bahasa-bahasa nyang menyenangkan. Adak geutanyoe mak, geutanyoe ayah, watée karu sigoe-goe meunyoe ta-eu nyan maob, kon solusi ibi, watée tapeugah, bék peugah. Tanyoe biasa ureuëng inong tuwoe meuwoe, tilap teuh. Kon bak teungku imum tajak, kon bak abi, kon bak walét. Bak soe tajak? Bak ngon nyang meucab, nyang lipéh bibi, nyang kuat peugah haba. Puas siat sagai, nyan hana teupeu pih, macam-macam peugah keudroe. Tun hai, beutat can ku. Peujeuet can, si pulan jih ka karu. Nyan meunyoe mantok ngon kée, masalah ngon kée teungoh, nyoe mata yai peugah nyan, mandum kupeugah. Ka habéh di dia. Udah dia peugah pun memang cukup garang tanyoe. Lakoe kée na, liwoe teulah péng dan sapeue han, péng lôn nyang na geucok. Teulah gong kawén, geudeungoe lé mak dia. Bak peugah teulah. Nyan baroe jih watée tatok pintoe rara guha ka geurok. Rara jeuneula ka plueng. Nyan ban tanyoe, nyan peue gara-gara salah curhat. Beukah lé. Na sidroe rakan lôn tuan pane curhat rupanya beuna péng dalam jangka 2 hari meunyoe hana 10 juta nyan ka habéh binasa. Pah. Peujeuet le that, nyan di ilôn peureulée péng beuna 100 juta. Ngon bank ka meukumat, ka lheueh top up lom, putra top up, lheueh tacok péng bak bank, peureulée lom lheueh tacok 200 tamah 30 juta teuk. Keupeue péng 30 juta nyan nirong dalam jangka mingguan, kon bulanan, kon tahunan, tapi mingguan. Lôn maén judi. Astaghfirullahalazim, lôn kheun. Pakon maén nyan, baroe jih kan na pernah neuduek bak warong kupi neupeugah bak lôn. Lôn tunggu ka lôn rhah jaroe. Rhah jaroe dari peue? Dari chip. 4 juta dalam jangka mingguan habéh péng bak maén chip. Cerita 3 thon nyang ka lalu. Tapi dalam jangka sithon ka terutang dengan bank 100 juta gara-gara nyang imat HP meunoe. Nya meunoe, nya meunoe. Nyan maén. Na nyang model kon maén nyan aneuk miet reutak SD, SMP nyan jih. Du, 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 ka tiba, ka drong, ka lima, ka lima, ka lima, ka maté. Maté. Nyan ban generasi theb ueh deh, theb seudeh. Meunyoe hana tajok bak dayah, hana tajok bak pesantren, atau hana tajok bak balai nyoe gampông, cukôp pak ancô dada sigoe mim dua. Kok ancô? Tanyong, kiban teuma Teungku, na péng 10 juta teuh. Lôn peugah baroesa na péng 98 juta ka lôn bloe tanoh blang. Jadi meu-5 juta jinoe hana, hana lakée meu'ah barô that. Lôn bi ié, lôn bi bu. Bék ueh that, bék seudeh that, nyan ban ngon lakée mutang péng 10 juta meusiribée hana tabi bu. Tapi meunyoe na, tabantu seala kadar, tapi nyan tacut habéh. Apabila peureulée tameuhareuem untuk bék dipeubuet lé. Sabab ureuëng watée peubuet buet salah, hai tamutang that 10 juta, 24 cok, can that, peujeuet. Uroe nyoe na soe bantu, singoh na soe tulông, sabé-sabé peubuet. Geutanyoe keuluwarga pih watée droe polisi. Gak lom itelepon, "Kaji, kaji, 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 kujak keunan, padum, padum lakée péng, 50, 104 na." Can that. Ci peugét saboh peuraturan tanyoe keuluwarga. Hai! Soe nyang peukaru inong gob, nyang maén judi, nyan peuleueh keudroe. Nyang konsumsi sabu-sabu, transaksi sabu-sabu, nyoe lakée meu'ah geutanyoe ka lheueh tapeugét peuraturan keuluwarga bék. Jadi, teumike meunyoe na tapeugét lagée nyan. Sigoe-goe di tapeugét, buet-buet salah nyoe keuneuk peukaru ureuëng inong janda, atau nyoe keuneuk ceumeucue, ada kala maén sabu-sabu, maén judi. Teuingat, watée neuk weng HP reng, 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 nyoe bai droe likot lé polisi kiban cara. Sabab ceurita ngon lôn meunoe, kiban keu meukarat that. 10 juta nyan pakon, ka trok watée. Baroesa watée lôn peureulée péng 10 juta, teungoh lôn maén slot nyan, teungoh maén-maén nyan han tijalek na polisi dua droe di menyamar, intel. Padahai polisi nyan bersama na mingguan kai maén, bahkan hitungan bulanan. Jih teungoh leumak maén dua ngon sama-sama PNS, sidroe PNS, sidroe P3K, PNS cit, peugawai cit. Rupanya intel atau polisi nyan, i sampéng, ilum sabe, ilum, ilum, ilum. Watée ilum nyan kaca nyoe kapah. Dudoe ka keuh ijak rot likot, grak imat HP. Jitidroe teuk, peugét lé, jak keunoe peugah, lam ma keuh bai keuh. Tak sakét bai keuh nyan, bahaya. Polisi jih watée jak drop ureuëng hana jak sôk lagée lôn keu jeridak nyoe jih hana. Lagée ureuëng biasa. Watée neuk lawan, toh keunoe HP lôn, putra lakée HP, ngieng keunoe sigoe. Alét nèk keuh. Putra nyoe pistol. Eunteuk lawan. Maté. Peue jeuet hai lawan bacut, barô neuk lawan. Nyang peurtama kai peudeuh budé. Budé bibi kan budé, budé ié. Sampai budé-budé. Ka meuramah. Toh identitas, sampai parisa, peugawai, meuramah lom. Tiga cita keunoe, P3K, peugawai cit, ka habéh. Beuna péng 40 juta, meunyoe han jak keudeh, paléng iteupot. Duek meusigoe minggu. Ngon cukôp paih buet, dudoe keu meunan, keu meunan. Bang, meunyoe 40 juta hana, tapi meunyoe 20 juta, 2 kali 24 jam, nyan tausahakan. Teleponlah ngon ke mana-mana. Watée telepon meurumpok péng 10 juta. Bak ureuëng laén lom, 10 juta, 20. Bak 20 nyang na. Nyan ho yai ba péng nyan, wallahu alam, nyan hana peureulée pike. Nyang peureulée neupeugah, kai teumeung ramah gara-gara maén slot. Nyoe mudah-mudahan aneuk muda, abang-abang, adék lôn, peue nyang lôn sampaikan nyoe sit tasireunungkan nyang ban keujadian. Lôn telepon padub uroe keumudian kiban ka seungsara lôn, Teungku, ka meudeurita. Sabab bak ujong beurota hanya bak droe teukai, bantu ka glah lôn. Tapi lôn nyoe ka hana lé. Nyang peurtama payah lôn pike, pike péng 10 juta, alheuh nyan péng 100 juta dalam jangka sithon habéh keu ata nyan. Maka mudah-mudahan geutanyoe bék roh keupada generasi nyang maén nyan. Kalaupun tamaén meunyoe beureukan padum-padum minggu nyang lalu atau padum-padum buleuen nyang ka lalu, nyoe ka jeuet tapiôh. Meunoe aneuk muda meutuwah. Watée tamaén chip atau tamaén slot nyan, adakala tanyoe transaksi sabu-sabu, konsumsi sabu-sabu. Geutanyoe memang mangat tamaén-maén. Watée lewat abang nyang tuha, lewat ureuëng chik teuh. Lewat mak teuh, walau hana geukheun sapeue, meunyoe takuat até, takuat jantong, talôb lam pruet gobnyan, ju meunoe. Jreb jrob, jreb jrob, jreb jrob. Pakon? Malée teuh beutôi jih. Cukup malée geuh, cuma hana geukheun bak geutanyoe. Geukheun bak ngon. Sidroe kadang-kadang han beujeuet meuteubiet bak teunajoh. Kujak bak pesta pih hana mangat. Pakon? Aneuk ku lhée-lhée macam, geulimpak mandum. Peureuté-peureuté kan, watée meugreb hana meuho barat. Nyang gura asai ka poh 7 ka duek bak kidée gob. I meuseujid beuet, i balée na majelis ilmu, hai jak item kuwoe inan. Poh padum, poh 7 iduek bak kidée gob. Bang, boh kupi teuboh, boh kupi, kupi dingin kon. Usit teh hangat, nai peugah kupi ka teh hangat, mawa pikiran. Nyan lé mawa jih, lé mawa lôn, boh teh hangat teuboh. Teh hangat pakai éh lé keuh. Kan cukup meujén ni peugah apa? Boh ju poh 7 iduek, poh padum baru ibeudôh. Poh 2, poh 3. Igob ukuran po kidée ka meunoe-meunoe manggok-manggok. Ineuk tom hana mangat. Nampak? Di ureueng meukat nyoe dan punyueng-punyueng, nyoe tatok kangkung, tapeugah macam-macam, hai duek lé. Ka keuh menderita juga inan, manggok-anggok, manggok-anggok inan. Ya ijép inoe putra, kupi éh inoe ka yum 4000, teh hangat lagée 3000, 4000. Jaga tanyoe 4 jeuem, 5 jeuem, kok phak udeb, kok hancô udeb lagée model. Peue gara-gara? Gara-gara hantu blau nyan. Model duek inan bak beuet hai jak, seumayang hai tem. Waén bak wifi inan tem. Kok hancô-hancô ka generasi. Maka karenanya, watée iwoe poh 2 malam, poh 3 malam, ban iwoe ka deuk, igob ka abéh itôb pintoe mandum, iwoe rumoh. Cara iwoe rumoh nan dong. Mau, pintoe. Nyan rumoh 20 meter deuk jih kai surah. Oh, pintoe. Di ma kai woe lom burung. Han geukheun lé si nyak meutuwah. Hantu blau kojet kai woe lom. Mak, buka pintoe, ya, buka pintoe. Nyoe nyang na-na nyan latée droe geuteupeue i teungku. Ilong na peue geuteupeue lagée sampéng rumoh lôn ideh. Lôn keuluwarga keudeh u Meuntang Kuli, na sidroe ureueng. Mak, buka pintoe. Lôn kheun mama namiet tho nyan si pulan. Peue jih meunan, i meunan droe, droe ureueng teupeue. Kiban ureueng teupeue nyoe ureueng meukawen keunoe. Lagée nyan, oh, nyai jih neuteuk dua goe teuk. Hana buka pintoe lé yah atau lé mak, jitakan pintoe nyang teuh lé. Mak, buka pintoe! Hana buka guru pun tu, ipe nyang teuh. Nyan watée kheun mak buka pintoe, kon mak jih mantong jaga, ureueng-ureueng laén teukeujot. Nyang ban-ban model nyan tanyoe kan ka taseumalée mak, ka taseumalée yah. Nyoe model-model lagée nyoe ka hana rhoh dalam syafaat Rasulullah teuh, hana geubi syafaat. Kiban cara? Ci tateumiké lé teuh. Ka dilée. Ta'zim wal ikram lôn tuan lom keupada imum mukim. Nyoe gohlom dakwah. Nyoe kira-kira, hai padum na treb, na duek pui teungoh jeuem, pui sijeuem, 2 jeuem, 3 jeuem atau 4 jeuem? Alhamdulillah, 3 jeuem. Gampông laén padum jeuem? Sijeuem. Sijeuem tu. Ron 3 jeuem. Alhamdulillah. Insya Allah. 3 jeuem, 4 jeuem, 5 jeuem, insya Allah. Ilong ateueh mungkin meudua jeuem lé awoe, ron duek jinoe sijeuem teuk. Ta'zim wal ikraman ulôn tuan kepada Abu Imum Mukim. Juga sebagai ureueng syik geutanyoe, ka geubantu geutanyoe, papah geutanyoe. Maka karenanya geutanyoe nyoe dalam gampông beubersatu, leubeh-leubeh bak acara dakwah lagée nyoe, bak acara musabakah, bak teumpat-teumpat agama. Nyoe lagée nyoe rupa. Nyoe gara-gara droeneuh almarhumah nyang na dalam gampông nyoe, almarhum nyang na di desa nyoe, cukup berterima kasih dalam jruk, dalam jrat, dalam kuburan. Geukheun meunoe, terima kasih masyarakat gampông Teupin Raya beuh, panitia beuh, ketua panitia beuh, terima kasih beuh. Adak ék jeuet bék sithon sigoe. Adak ék jeuet sibuleuen sigoe, bék sibuleuen sigoe, siminggu sigoe. Adak paih cit simalam sigoe ka peuduek dakwah. Mai tanyoe meunyoe meunan geukheun lé ureueng lam jrat ka meunan teuôt, na péng man bak droeneuh. Nyang meunan rasa jih. Peue jeuet Teungku neupeugah lagèe nyan, berterima kasih that keu geutanyoe masyarakat Teupin Raya dan sekitarnya, leubeh-leubeh panitia, pakon? Neupeugah lé Nabi lagèe nyoe, 'oh tapeugöt pengajian di masjid, di dayah, di balai, atau tapeugöt dakwah lagèe nyoe, ureueng dari sagoe jih geujak keunoe, sagoe barat pih geujak keunoe, nyang dari idéh pih menuju keunoe. Peue hikmah dan faedah ureueng nyang na dalam jrat dan ureueng nyang na dalam gampông nyang mantong meujak-meujak nyoe? Neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim," apabila dilalui ureueng nyang jak tuntut ileumèe, tajak u balai, tajak u dayah, tajak u masjid, teumasok nyoe tajak bak dakwah tamita ileumèe. Man ka rhot na mita ileumèe rabu-rabu bak aneuk miet, bak ureueng muda. Padahai neupeugah ilèe, sidroe ureueng apabila dilewati bak saboh teumpat nyan untuk menuju tuntut ileumèe, ala qaryatin, di ateueh saboh qaryah, gampông ju ilèe takheun, yarfa'ullahul adzaba, Allah Taala neuangkat, neucabot, neutarek adeueb ureueng nyang na dalam kuburan. Tho, almarhum ayah geutanyoe, syedara geutanyoe, almarhumah mak geutanyoe, masyik geutanyoe. Geuklik geumoe, "Alhamdulillah, ya Allah," sabab amalan droe geudeh. Alhamdulillah. Peue jeuet alhamdulillah? Geucabot lé Allah Taala. Arba'ina yauman, seulama 40 uroe, 40 malam, gara-gara droen peuduek mulod bunoe dan dakwah malam nyoe, hana sie na beuet mingguan. Hai mi, na beuet mingguan gampông nyoe? Peue malam, peue malam? Malam Rabu. Na neujak? Ha, bèk teuk malam Rabu, na neujak? Hana, malam teungoh malam Rabu. Ladôm na nyang model lagèe nyan. Nyan 'oh watèe neujak bak beuet atawa bak dakwah, dakwah na dua macam. Dari A sampai Z, lucu sabé-sabé, hana hikmah bacut. Nyoe cukôp can di nyoe, seudeukah jai. Keujeuet pendakwah jihnyan meulomba-lomba beulucu, hana hikmah dan faedah, bukan geude. Sabab na grup dakwah tu. Keu jai seudeukah peue jeuet. Kupeugah lucu dari poh 10 sampai poh 2. Pernah hikmah, hana poh pih kucen-cen tu penting kupeugah. Wah, lé beude. 8 juta, 10 juta. Iran tu. Kan hana jadual, 7 neuk sagai, peue peuleueh. Peue jeuet. Adoe kupeugah masalah uroe akhirat, uroe beugöt-göt ngon mak, ngon ayah, ngon gurèe teuh. Nyan ban model. Nyoe lucu tapeugah cit bacut. Meunabi mantong galak geulucu. Sabab geutanyoe meunyoe hana seuring khém, nyan jeuet peunyakét. Geujeuet ladôm ureueng hi dangen hantom khém. Nabi watèe meurumpok ngon Saidina Ali, cukôp seunang geuh. Saidina Ali. Deungoe Saidina Ali. Nabi Muhammad keu Saidina Ali tho geuh. Tho teuôt peurumoh tho. Nabi Muhammad keu Saidina Ali nyan meulintèe ya geuh. Saidina Ali keu Nabi Muhammad tho geuh. Tho, geutanyoe bak jeunazah, that gram tu. Lôn ulang lé. Nabi Muhammad keu Saidina Ali soe geuh? Meulintèe. Saidina Ali keu Nabi Muhammad soe? Tho na teuôt pluek aqua. Yah tuan. That gram tu. Jih watèe na ureueng teumanyong teuôt bèk ngom-ngom. Ngom-ngom. Yah tuan, meulintèe. Beugah. Saidina Ali watèe kalon Nabi Muhammad kureueng-kureueng ceuria, nyan ka geupeugöt canda tawa. Geujeuet lam dakwah sigoe geuh jeuet cit canda tawa asai bèk berlebihan. Peugöt lucu kheun keu pak keuchik, peugöt lawak kheun keu ibu meuchik, keu panitia dan sebagainya. Nyan ban model. Na peureulèe, cit taeu jinoe canda tawa para sahabat masa Rasulullah dilèe, peureulèe memang teukhém nyan. Bak saboh kutika, geukheun Saidina Ali, nyoe suah tahibur Rasulullah. Dan Rasulullah watèe rumpok deungon Saidina Ali, Nuaiman lom, nyang tukang hibur Rasulullah, cukup seunang bahagia, ya. Geukheun, watèe geupajoh boh kurma, saboh piréng saboh kurma Rasulullah, saboh piréng teuk kurma Saidina Ali. Saidina Ali geucipta suasana nyak ceuria, lheueh geupajoh boh kurma, kan, geupajoh asoe mantong. Nyan boh rambot. Dah. Hai contoh kan lôn jak pajoh, nyang lôn pajoh pasti nilai pendakwah hana adab, hana sopan. Saboh rambot laju nilai hana sopan, hana dakwah. Iran teumeunak bak TikTok ku jai sopan. Peugah lé nyoe keucontoh hana lôn jak ap, teunang. Tanyoe pendakwah kan macam-macam buet. Pajan neupajoh deungon. Peugah lé. Saidina Ali watèe pajoh boh kurma, pajoh boh kurma, nyoe peue boh? Boh rambot. Mana boh kurma ka jeuet tamat boh rambot. Geucok boh kurma geupajoh. Contoh. Keucontoh, yeh ka geupajoh, bunoe peugah hana geupajoh. Keucontoh. Kiban tapajoh keucontoh tu. Ah, meunan. Takab jok tu. Ah, ka. Baleuka geupajoh atau. Lheueh geupajoh atau kurma, dudoe geucok aneuk kurma, geupeuduek ateueh piréng Rasulullah. Geupajoh lé, geupeuduek lé atau, geupajoh lé lom. Pane geupajoh geupeuduek atau, geupajoh atau, geupeuduek aneuk. Tagah jih tilap. Peugah lé, geupajoh lé atau kurma, lheueh nyan geupeuduek aneuk kurma dalam piréng Rasulullah, ka meutumpôk, geukheun, "Hai sahabat, bak sang hi Rasulullah kan deuk geuh." Peujeuet deuk, hai geupajoh sampoe aneuk cukôp jai meutumpôk, kok brat deuk Rasulullah. Geukheun Rasulullah, "Kon lôn hai sahabat, kon lôn nyang deuk, Ali nyang brat deuk." Pakon? Ilôn adak geupajoh. Geupajoh atau mantong, tinggai aneuk, Saidina Ali, aneuk-aneuk hana lé pajoh. Khém watèe nyan. Lagèe droe khém tanyoe, ka hana peue-peue khém lagèe nyan, ka hana takheun keu keuchik, hana takheun keu dewan, hana takheun keu gubernur. Teuh buat keu lucu malèe ko. Nyan lagèe-lagèe nyan, hana peue. Nuaiman, kok lucu nyan, sampoe ka meuninggai lucu cit sahabat Rasulullah. Tapi nyan hana bermasalah ngon boh rambot, ngon boh kurma, lôn peuduek boh rambot ilèe. Di Nuaiman kan, watèe meuninggai, geuh nyang cukup cinta keu Nabi. Meunyoe masalah mulod-mulod lagèe nyoe, meunyoe na leumo, meunyoe na kaméng, siap geuseudeukah dan sebagainya. Nyan dum cinta. Rasulullah nyan beusineuk bulèe han jeuet durok. Keu teungku-teungku, keu abi, keu walid-walidi lam gampông nyan meunyoe tajak peukaru ngon gobnyan lé berhadapan. Tapi saboh nyang han ék geubeuh, putra. Putra nyang han ék geubeuh, nan teupeue. Nan teupeue. Apa nan teupeue kalau tapeugah? Bukan. Jadi nyang han ék geubeuh tok saboh sagai, yaitu minuman keras. Maka watèe lheueh teumiyueb Nuaiman geukheun lé Nabi bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, droe-droe mandum gata-gata nyoe ka jeuet neuwoe ju lé. Lôn peuleupah Nuaiman." Patéh man lucu gobnyan, bercanda gobnyan. Watèe geupareksa, tanyoe tamong lam jrat ka na geutanyong, "Ma rabbuka?" Putra taseuôt. Bèk cit neuseuôt putra, "Ma rabbuka?" Putra taseuôt. "Allah Rabbi, Tuhan lôn." "Wa ma ikhwanuka?" Soe saudara gata? Kiban neuseuôt. Muslimin dan muslimat, nyan cara lôn. Meunyoe iron sampéng rumoh ngon ureueng depan dan beulakang neumeukoh-koh silaturahmi gara-gara ék manok cirit. Hai na manok, ureueng sampéng rumoh ijak rumoh tanyoe, prak itu. Tateumeunak, lét, takheun. Hai lét ma, man pendakwah sering kheun lét ma, pak ma, hana rot. Man lôn wakaf sigoe. Ka? Lét, pak, tu ka? Kiban binatang peurara, ureueng gét binatang. Singoh ijak kaméng nyan, trak itu. Oi, ureueng gét kaméng. Ka gét kaméng. Ka karu, ban karu, ban ka paké, nyan geutanyoe ka putôh silaturahmi, ka meukoh-koh. Ka susah geutanyoe. Tapi, watèe trok teungoh lam kuburan, ditanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Saudara gata kiban neuseuôt muslimin muslimat ilèe. Gadoh tampaki, geutanyoe inoe lam gampông kan masalah sepele kadang-kadang beda pilihan, ka koh jurông, tôb jurông, ka karu aneuk keumuen ngon pak wa, peue bangai. Pabinang ideh, putra neupiléh A, keu A, B, keu B, meunurot keuyakinan jih nyan, jih nyan. Keupeue takheun, nyan bèk kajak lé rumoh lôn, bèk kajak lé rumoh kèe. Nyan watèe maté kah, hana, watèe maté kèe bèk kajak bak lôn, watèe maté lôn bèk kajak bak kèe. Mandua ka maté kiban cara jak-jak. Na salah kheun, nyan meunyoe maté kah, bèk kajak bak lôn, meunyoe maté lôn, hana kujak bak kah. Kiban teupat bahasa, sampai ka meukheun lagèe nyan, nyan dum tajam geukheun. Hai ka maté, kiban cara geujak bak ureueng nyan? Nyan pih ka maté, kiban cara geujak bak ureueng nyoe? Takoh silaturahmi tanyoe, kok pah udép teuh. Nyan singoh watée ka sadar teuh kon, lé tameukoh-koh silaturahmi. Oh, manteulah. Pungkoh-koh silaturahmi pih ngon pak keuchik, ngon pak keuchik dia sigoe-goe bermasalah. Cukup meukarat dalam jeuem nyan beusiap puwoe keucamatan, kabupaten, bahkan provinsi. Pak keuchik belum keunoe sigoe, keudeh sigoe, oh, kaji-kaji ka beureh, dia ka teulat. Meuseupah dibari pah nunggu imum beureh, nunggu pak keuchik mantap. Ngon ureueng seumeubeuet oke, cukup mangat udeb. Idéh kon ngon jih bermasalah, ngon nyoe bermasalah, ngon jih pih garu. Gasien tanyoe jeuet keu ureueng. Watée neubi bantuan, bèk dan, bèk nan jih ka ceue keudeh. Bèk keu jih, na ureueng laén. Padahai ka na nan dari kecamatan, kabupaten, provinsi, oh pah, ni geutanyoe, kaka geutanyoe, nan geutanyoe, tapi bisa geuthèe, pakon? Udeb lam gampông bermasalah sabe. Sabe-sabe bermasalah tanyoe. Dan cukup puas tu. Gob sagai han jicunggok, bai cunggok tacreue. Kok galak, tapi bak saboh masa, saboh saat, meupat teumpat meujan masa, nyan geutanyoe keucewa, meurasa rugoe teulah, teulah. Na alami ka lagèe nyan. Nyoe hi wajah lawan Teungku Imum dum ta. Sebagian pih hana mandum, walau tidak tepat dum. Nyoe kadang-kadang kheun Teungku Imum, "Hai, bèk lagèe nyan, malèe dum, neupakè jilbab. Bèk neusok bajèe daster. Bela gutiek ka kuneng deuh. Urusan, bajèe-bajèe droe ku. Lôn peurumoh-peurumoh gob, urusan droe nyan." Geutem peuingat beungèh teuh. Koh-koh silaturahmi, bèk. Maka ditanyong dalam kuburan, "Wa ma ikhwanuka," bèk hana putôh teungoh. "Wa ma imamuka," ditanyong imum geutanyoe peue teusut. Hai, ka deungoe nyoe. Watèe geutanyong imum geutanyoe peue teusut, bèk Teungku Imum gampông nyoe. Teungku Imum gampông nyoe putra nan geuh. Nyan nan teusoe nan Teungku Imum gampông nyoe. Soe nan geuh. Ah, pi bèk nyan tu Al-Quranul Karim nyan sebagai imum tanyoe keunan geutanyoe. Watèe geutanyong lom, "Wa ma nabiyuka?" Toh nabi gata. Nyan inan bermasalah ngon Nuaiman bunoe. Hai para sahabat, gata tawoe lé, droe-droe meunan lôn, lôn peulumpah Nuaiman. Nuaiman watèe geutanyong lé malaikat, "Wa ma nabiyuka?" Peue seuôt? Bèk ubit that hana kudeungoe geuh. Lam kuburan ngon malaikat nyan ban geuh. "Wa ma nabiyuka?" Soe nabi gata? Geukheun, "Bèk ubit that, lôn hana kupeuseuôt." Geutanyong lom, "Wa ma nabiyuka?" Bèk raya that, nabi ateueh bak deungoe dah na mangat. Ubit nyang pikon, rayeuk pikon, sabab nabi ka geudong ateueh kuburan keuneuk peuleupah. Watèe geukheun ubit geuyue peurayeuk, watèe rayeuk geupeugah malaikat bèk raya that, Nabi Muhammad di ateueh hana mangat geudeungoe gobnyan. Nyan dum tingkat ka dalam jrat, apalagi masa lam donya. Khém-khém lucu-lucu. Maka geutanyoe lucu seala kadar nyan hana masalah. Asai geutanyoe bèk peugöt lucu jeuet keu malèe gob, jeuet keu anjai gob. Na nyang model ureueng hai kontrol, urutu itu bagi dah kuping jungkat dia. Iye nama hambung. Peujeuet, karena tanyoe keliru. Maka para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keu masalah lahé Rasulullah, wafeuet Rasulullah, ka na dalam lagu bunoe. Cuman lôn peugah sipat-pat, akhlak Rasulullah, cara geupersatukan umat oleh Rasulullah, cara udeb bermasyarakat kiban. Na saboh cerita, bak saboh keudika meusjid nyoe trok angén badai, ujeuen raya, meureuloh di masjid. Watèe reuloh masjid, dudoe ka peugöt lom peugöt ka lagak, saboh teuk nyang gohlom meupeugöt putra kubah. Meunan ilèe tapeugah nyak mudah muphom. Neu-eu Nabi Muhammad kiban akai geuh nyak, nyak jroh bak saboh gampông. Watèe neupeuék kubah nyan, nyan meuteunoh-teunoh. Saboh keulompok bah lôn, di keulompok laén bah kamoe. Di saboh keulompok teuk, awak kamoe mantong, bèk awak droeneuh. Nyan jeuet karu meunyoe hana teuoh sikapi masalah lagèe nyan. Lagèe geutanyoe cukup beuhe. Keunan sigoe watèe ibi bansos, beureuta BLT, bui ngon es krim, han jeuet meureumpok mandum. Tuah tasensor, nyan hana sensor pih. Tatimang ureueng nyoe, meupok ngon ureueng jih. Tatimang ureueng jih, meukhok ngon ureueng laén. Cukup beuhe. Sabab ureueng mandum-mandum beulông, beulông, lông gasien. Nyan ban idéh. Ka, di Nabi Muhammad, watée nyan icok saboh keuputusan, nyoe nyang peuék kubah atau nyang peuék aneuk batée u ateueh keudeh, nyan bék po nyoe, bék po jéh. Soe cit? Nyang peuék soe ilée nyang awai seumayang suboh singoh beungoh lam masjid, nyan ureuëng nyan dilée nyang berhak untuk sentuh. Tapi dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala, rupanya Nabi Muhammad awai dilée untuk tamong dalam masjid, ya, seumayang suboh. Dudoe ikalon, ipastikan soe nyang awai tamong dalam masjid, disebut Nabi Muhammad. Meunyoe Nabi Muhammad, berarti Nabi Muhammad Rasulullah yang berhak untuk mat barang nyoe untuk peuék ateueh pucak masjid. Tapi Rasulullah hana serta-merta sidroe laju, karena nyan buet mulia, dipujoe, bangga. Igob keucewa. Geucok ija ridak, katakanlah, geupeuduek, geubeuntang, peuduek barang nyan keunoe. Alheueh nyan mat ramé-ramé. Saboh keulompok mat bak sagoe nyan, saboh keulompok teuk mat bak sagoe jih, saboh keulompok teuk mat keunan. Nabi Muhammad neumat bak saboh teupi, ba sama-sama. Ka hana karu lé, si nyoe meurumpok mat, si jéh meurumpok mat, nyang saboh keulompok teuk pih meurumpok mat, Rasulullah juga geurumpok-rumpok sentuh. Nyoe peureulée geutanyoe ileumé-ileumé dalam gampông. Bék model geutanyoe sab tawoe kuliah atau tawoe dayah. Ngon soe lé phon talawan, ngon Teungku Imum, pane meunan droe Teungku Imum, nyan ka makruh, nyan ka hareuem. Nè lagée nyan. Nyan ka salah geutanyoe. Hendaknya tawoe dari dayah meusi sibuleuen dua buleuen tabaca keuadaan. Sithon dua thon tapeunyum-peunyum lé. Baru tameuleueb, baru tameungon, insya Allah geutanyoe seulamat. Tetapi begitu tawoe dari dayah deungon su'um-su'um darah, ban tamat mahli segala macam, kon lagée nyan. Meunoe nyang beutôi. Nyan beumalem teudat. Keudeh bak bintéh ilhat bak labang. Meunan cit tawoe bak kuliah atau S1, S2, S3, dia dapat haba meuintelektual. Itu nyang han cit tapeugah meunan, peujeuet, karena dia akan diintervensi, akan dikoreksi segala macam. Dia bukan dimayeuk-mayeuk ta, berapa banyak. Bék meuilmiah that. Itanyoe gampông di Tupin Raya. Dari ideh keunoe lhée 15 minét teuma keunoe. Keupeue meuinternasional that tapeugah haba ngon Pak Wa teuh. Ngon nèk teuh. Hari demi hari geuh nyan nyang geumamoh ranuh. Itu tapeugah haba, haba intelektual, haba ilmiah. Sampai kamoe pendakwah nyoe, lôn tuan di dayah Darul Ulum Al-Wawi Kandang Kota Lhokseumawe geupeuingat baroe jih lé Teungku Mulyadi. Teungku Mulyadi dakwah, Teungku Mulyadi Sie Kaméng. Lôn tuan bak gobnyan di Kandang. Geukheun, kamoe meulakée meunoe. Walid, Walid Mulyadi. Walid, kamoe neuk meurunoe dakwah deungon mantek. Geukheun, ka siap susah. Jinoe baru teujawab, hanya nyan sagai geutiek sikrek. Ka siap susah. Teuingat kiban siap susah. Tiok teuingat meunoe, beuna susah kon mangat, peujeuet ibi seudeukah lé dakwah. Kon, kon nyan. Bahan hanjeuet bahan thot. Bajée hanjeuet bajée thot. Sigoe-goe watée hana ibi seudeukah, ék beukareuna Allah. Bék hana ibi telepon media, hana ibi seudeukah. Di dak neubi goe, nyan siap. Nyoe siap jak, nyoe hana, hana ibi. Trok bak tingkat nyan kadang geupeuingat. Maka karenanya para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang tapeubuet nyoe beukareuna Allah. Le that geupeuingat-peuingat geutanyoe, geupeuingat lom, ha, nyan watée ka neuwoe u gampông, peue na ceuramah, peue neuseumeubeuet, kareuna kamoe talakée dakwah, nyan watée neuwoe u gampông that na ceuramah, bék na peugah haba meuintelek atau bahasa-bahasa kitab, bahasa dayah neuwoe u gampông, bék na peugah nyan, igoe phom. Meutaseumeubeuet sigoe watée beuhaba, meuteumanoe. Jadi, jirém icok jisim, jisim icok jirém. Nyan wajéb, lazim malzum. Na phom talôn peugah nyan? Hana phom nyoe, Pak? Putra jirém, putra jisim. Ilôn na sigoe cukai lôn putra Teungku Jisim. Kon lôn seumeubeuet ureuëng laén, lôn ikuti mantong. Keubeutulan di ureuëng beuet nyan jangankan Mahli, jangankan Yanah, jangankan Bajuri, mantong Takrib mantong. Dia peugah, "Peue kita beuet namiet meunyoe bapak ija udah mantong Takrib, mi krib." Kon matan Takrib. Krib, krib. Tapeugah matan Takrib, peugah krib-krib. Nyan meurida geutanyoe hana tajak u dayah. Ka hana tajak u dayah kan, watée na teungku u dayah, nyan tameungon. Tateu'oh hadapi, tateu'oh sikapi. Watée aneuk tawoe, watée taintat u dayah, dudoe ka iwoe, putra masalah. Geutanyoe pernah lam dayah 5 thon, 10 thon, 20 thon. Tateu'oh atasi putra pokok masalah. Masalah ekonomi, dibuli. Nyang ka salah hai lôn nyoe kheun buli, nyoe hana teupeue ureueng putra buli. Igeureuteuk, oh, peugah. Tabu biu. Nyoe hana. Ka meunan ladôm. Igeureutak. Putra masalah, masalah ekonomi pui meugeureutak, pui teumeureuka ngon gurée, atau hai pike keu pelajaran sakét lam ulée. Itu nyang ka lheueh taalami, nyoe masalah, meunoe cara taatasi, meunyoe lagée nyoe, meunoe tasikapi. Maka lôn tuan sampai jinoe mantong dayah lôn. Di dayah Lhokseumawe, dari 2006 sampai jinoe, alhamdulillah mantong dayah. Peue untuk taasah, taasah. Le that kekurangan, kejanggalan. Maka peureulée cit geutanyoe tajak u balée, tajak u dayah. Na teungku-teungku tameungon, keupeue nyak sah ibadah, nyak beutôi cara taturi seumayang dan sebagainya. Cukup brat peunteng. Na nyang model ureueng meunoe, "Hai teungku, keupeue teuma tajak beuet, nyang peunteng keu na taseumayang, nyang peunteng keu na taturi seumayang." Nyan beureutoh salah. Meunyoe taeu matan kitab I'anatut Talibin jilid nyang pertama, meutuléh inan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Arti, setiap seseorang beribadah, beramal kepada Allah Taala, tapi gobnyan geuberibadah nyan, geuseumbah sujud kepada Allah Taala, kon gara-gara geujak u masjid na majelis ilmu, kon gara-gara geujak u balée, geujak u dayah, tapi ata geutirée-tirée. Nyan gobnyan bak ujong matan kitab, nyoe deungoe beugét-gét, ibadah galak, rateb galak, zikir galak, tapi keu beuet hana galak. Nyan bak ujong matan kitab, mardudatun la tuqbalu, neutulak lé Allah Taala dan hana geuteurimong amalan droe. Manakala singoh 'oh watée neupeuleumah, "Ya Allah, ya Tuhan, nyan pat amalan lôn." Ban geu hana beureh, lheueh jak beuet masa SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, ka jeuet peutimang-timang titel mantong hana jak lé lagée nyoe, jeuet geubuet hana geuteurimong. Ka meuramah. Peue jeuet meuramah gara seumayang hana geuteurimong, sabab talée hana geuteurimong cit. Al-awwalu ma yuhasabu abdul yaumal qiyamah hasan. Peue arti al-awwalu ma yuhasabu? Pertama-tama singoh, mula-mula geutanyong bak sidroe hamba adalah teuntang seumayang. Fa in tuqubila, tuqubila anhu sairu amali. Meunyoe seumayang geutanyoe geuteurimong lé Allah Taala, ubena amalan nyang laén, teumasuk neususah payah bak maulid, neupeudua dakwah-dakwah, nyan geutanyoe ka keuh geuteurimong amalan gara-gara seumayang paih. Nyang keujeuet ladôm ureueng seumeubeuet, ureueng khutbah, sabe-sabe geubeutuk-tuk taharah, taharah meusuci, duek seumayang beubeutôi, tôb aurat, seumayang beubeutôi. Kadang-kadang tanyoe alergi di beuh teuh. Sabe seumayang, sabe seumayang. Peue cit geupeugah, masalah péng diban cara dari 5 beujeuet 10 juta, dari 10 taputa beujeuet 20, dari 20 beujeuet 40, nyan peugah sigoe-goe, péng gadoh seumayang, seumayang, seumayang. Nyan ban teuh model, ya Allah, ulée cit, péng, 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 péng. Nyan singoh watée seumayang, geuteurimong, alhamdulillah, geuteurimong segala macam perbuatan droe. Teutapi, meunyoe seumayang singoh han geuteurimong, fa in rudda faturaddu sairu amali. Seumayang han geuteurimong, amalan nyang laén droe han geuteurimong cit. Na meunyeusal, na weueh, na meurasa rugoe teumi. Hai mi, ka teungeut nyoe. Kadang meunoe, kon ku ka sijeuem hana lagu, neupreh lé pabéh nyoe tameulagu teuh. Kadang na meunan, phon-phon kan, nyoe kujak bak dakwah, nyoe meunyoe neuniet neujak dakwah, na deungoe lagu, na eu teungku ka meuramah. Nyang peurtama na eu teungku hi rumoh muloh. Hana ganteng. Walaupun hana ganteng, ilong kana dara barô dan kana sinyak, hana ganteng tang deh. Neuk lagu, insya Allah dalam lagu. Nyang peureulée neupeugah amalan geutanyoe meunyoe geuteurimong seumayang, amalan laén geuteurimong. Meunyoe seumayang geutanyoe han geuteurimong, amalan nyang laén juga han geuteurimong. Meunyoe seumayang hana, kiban cara lé talakée syafaat bak Rasulullah singoh uroe akhirat. Sabab na keulompok singoh watée jak bak Nabi Adam, geuyue jak bak Nabi Nuh, watée jak Nabi Nuh, geuarahkan Nabi Ibrahim, watée jak bak Nabi Ibrahim, geuyue jak bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana serta-merta, "Oh, umat lôn langsong teurimong," geu lé. Ladôm dalam buleuen suci Ramadan ni, buboh salah, kiban cara geuteurimong. Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Jeuet lagu nyan. Wan jeuet man lagu pre, di lidah kana gob. Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki, titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Hai Po kamoe, hai Po kamoe, neuteurimong amalan kamoe. Hai Po kamoe, hai Po kamoe, neuteurimong amalan kamoe. Seumbahyang kamoe, puasa kamoe, laén nibak nyan bandum seumua. Seumbahyang kamoe, puasa kamoe, laén nibak nyan bandum seumua. Latée rôn-rôn, talagak ateueh teungku nyan, na meunan? Jampu, ka po 10, po 11. Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki, titi aloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Lom. Gata jeulaih lom, pi bèk lé, enteuk lom. Nyoe takheun lagu laju. Nak awak laju, di lôn kata lé aneuk muda nyang prang. Beugah dalam lagu nyan putra. Tayue preh tanyoe bak ulée titi singoh. Nyan inan singoh ureueng cukup bahaya. Kiban bahaya? Lagée droe kan, nyoe ka teungoh irekrut PKD atau PPG atau PPL. Baroesa awai Panwascamlih, Panwaslihcam, na PPK, iyup nyan na PPS, enteuk na KPPS. Na taikot nyang Panwascamlih, iyup nyan na PPL atau PKD tiga keusapunan, enteuk na PTPS. Watée taikot-ikot nyan nyoe hana bantuan, hana syafaat, uroe akhirat barô lewat. Atau pucôk triang lumiek baru teubiet nan geutanyoe nan. Hai teubiet. Meunan aja tanyan.